Tidur. Ngapa? Pengen kedengeran sih gua nggak sampai tidur. Oh. Lu gimana tadi? Segitu kencengnya dia bilang. Mohon maaf bang, saya kalau mengganggu acara abang. Gila, apa? Gua pengen kasih tahu di atas meja ada plastik isinya tahu sama tempe. Lantas. Sengaja di pagi hari gua meja bersih, gua mau kasih tahu rombongan besan sama pengantin baru pada sampai. Gua mau rombongan besan jadinya. Iya. Balik ke Jakarta beli petasan-petasan dipasang pada gedung kuring. Maksud abang bagaimana? Abang katanya rombongan besan. Ya. Saya pikir malah mirip sama rombongan kuda lumping. Yang mana aku kayak kuda lumping gua kata? No, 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 no. Tuh yang merah bajunya tuh. Buset, gua Yang ada kuncirnya no. Bukan kuda lumping, ini mau lege. Oh, Tahu lege. lege nggak? Bang, Ya. gua akan berbeli nih bang. Ya. Yang jelas begini bang, kalau beli apa gua mau lupa dirinya. Gua makan, gua tahu. Gua makan. Beli mulu sih duit punya Iya. ada. Makan. Bang, kalau di rumah kedongan kasih mahal harganya. Makanya kawat yang juga besi. Oh begitu. Gua kagak peduli nih rombongan apa namanya. Kalau emang mau lewat mari kudu permisi. Jadi kudu permisi. Gak barang tentu kudu permisi. Bang, ibarat seorang tua, seorang keramat kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Lah begitu ya Saya bang. bilang kamu rombongan besan sama pengantin dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Waduh, main terima gua. Lah iya buset, ini gua langkah jauh tapi lewat panjatan lah tadi sampai turun ini kosong. Pak, Ya, woi, mana sih ini buat rumahnya? Ini katanya udah diterima, bagaimana? Wah, gua nih serem amat bawa beo. Kita suruh nyatuin Abang denger nggak bang? Ya, Dengar? ya dengar emang gua butuh tuh. Bang, bawaan terima di pinggir M. Apa kagak punya bentuk kali lo? Gua kasih tahu ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran pengantin perempuan yang ada di dalam mall bakal gua pengantin datang ke sini. Wah, mau perempuan. Lah iya, Perempuan gua datang kemari. Emang gua nggak nenek-nenek emang. Bang, burung nuri ada cakep. Ya, siapa Pak? Mau. Hamil. Oh, hamil. Bang, kalau burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap tak dia mati. Di Tangerang bukan gak ada yang cakep lantaran di sini Bang Hamil punya jantung hati. Oh, Buset. iya, Bang Hamil ada jantung hati kemari. Iya yang udah. Soek berarti dia. Kawan. Wala jamah baru datang, ahlan wa sahlan. Pak, gimana jadi ada jantung hati jadi mari dia? Iya, saya kata. Bang, kelapa buah buah kenari akarnya serabut mirip pohon korma. Maksud abang bagaimana? Emang lantaran perempuan abang datang kemari tolong sebut siapa dia punya nama. Siapa namanya? Wah. Kenalan apa? Oh, namanya Empo Firda Safira. Mbok Firda Safira. Iya. Bang, Mbok Firda banyak di sini bang, yang mana nih? Yang mana bagaimana? Iya maksudnya yang cantik apa yang bagaimana? Soalnya nenek-nenek juga mau namanya Firda. Buset, maksud nenek-nenek. Gua yang kemarin lantaran nenek-nenek. Nenek apa? Banyak apa nenek-neneknya? Pokoknya Empo Firda yang cakep, yang demplonnya udah pakai alis-alis, yang bibirnya udah merah, kebeler alang-alang, begitu ya? Lu gimana? Bang, kalau begitu mah itu anak juragan gua Ya bang. berarti gua kagak salah datang, gua kagak salah tapak. Emang bener bang, lu kagak salah bang, nanam ari-ari tapi sayang kagak ada lampunya. Maksudnya? Lu kagak salah datang kemari tapi sayang tuh Mbok Firda udah ada yang punya. Siapa yang punya gua kata? Soalnya bapaknya yang punya. Lah iya, masa punya lu apa? Kali. Bang, jeruknya kuburan Cina, kuburan Islam biar pengantin yang ngajiin. Biar kata no, pengantin perempuan udah ada yang punya nih. Pengantin laki bersih keras tetap mau jadi. Jadi masih keras. Buset, bisa juga keras. Lu taburin juga lalu kok besi. Masa kagak benjol apa? Bang, begini bang ceritanya kalau emang besi Iya. keras. Bang, gue cuma mau kasih saran. Kalau lu ke Cikini, jangan lupa mampir ke Senayan. Maksudnya bagaimana? Gue minta bang rombongan angkat kaki dari sini daripada hajat dan tujuan lu gak kesampean. Buset. Bang, ibarat baju kepala basah, ibarat nasi udah jadi bubur. Pengantin laki nggak bakal mundur selangkah. Biar kata dia mati berkalong tanah, dia kagak bakal mundur. Ya, rumahnya keras-keras bener ya rumahnya. Masa rumahnya? Batu gua. Baik bang, kalau emang begitu ceritanya gua hargai keinginan lu bang. Lantas, Jadi begini bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. ya. Ini gua punya palang pintu belum izinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Oh, kalau begitu beli minyak angkatnya berat ibarat gula disebutin, berapa banyak lu punya syarat sedikit banyak tolong sebutin. Di belakang nenek-nenek bedaknya udah pada luntur. Baik. Baik kalau begitu bang, lu dengerin bang, ini syarat yang pertama tadi sebelumnya gua pengen ke Pejaten dulu. Nanti pulangnya lu gua beli donat yang rasa melon. Lantas, Sebelumnya gua pengen nanya tuh sama calon pengantin segede gini udah disunat apa belum? Buset, masa gua kudu buka celananya bang? Lah bukan bang, kalau belum disunat nanti kagak enak di dalam. Udah ada malah hajinya sih, gua liat. Ngintip lu berarti ya? Bukannya ngintip, kamu dia lagi tadi ke jamban gua ngeliat. Begitu. Yang masih ada jamban. Kata beliau iba, kalau lapar nyendok di dapur, sayurnya bayam, sambalnya kentang. Pengantin laki udah siap lembur, buktinya tiap malam pengantin perempuan tidur telentang. So tahu. Lah tanya gua belok apa? Masa gua kagak? Oh, jadi pada angkau-angkauan. Iya. Bang, baik, Bang, kalau emang sama-sama udah pada siap. Ya. Lu dengerin syarat yang pertama, Bang. Baik. Kalau punya pacar banyak nyakitin yang banyak, mendingan lu tinggalin, cari gantinya. Lantas. Ini calon pengantin kudu lancar ngajinya. Minimal buat ngajarin nanti anak istri. Oh, jadi kudu rajin ngaji. Ngaji, Bang, kudunya. Ahli sujud. Ahli sujud, Bang. Abang aku khawatir belajar laten, belajar tahajud, baca syahadat, kunci ibadah. Pengantin laki ahli sujud, abang boleh lihat di jidatnya ada gambar sejadah. Waduh, ada gambar sejadah toko. Bukan. Ngapa itu? Itu lagi. Ya. Bang, bentar dulu, Bang. Ini kita main palang pintu baru di sini, Bang, tegang-tegang banget. Iya, Tapi makanya. Penontonnya kagak ada yang ketawa. Bukan kagak ada yang ketawa. Dia Sedih, lebih belum makan. Gua nyawer dosa kan ya. Ya. Gitu kan ya. Iya, Jadi nyawer. kita kan kalau main ada yang lebar 2.000. Saya Ada lihat. Dapat 2.000 kita celeng. Dapat 2.000 lagi kita celeng. Buset. Ada yang udah celeng mau kita. Buat calon pengantin lelaki seayat dua ayat untuk membacakan surat Al-Fatihah. Talangin. Mau ditalangin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul. Bagaimana, saudara? Iya, Bang. Ya. Kiranya begini, emang yang ditambah-tambahin sama ayah punya majikan. Emang Iya. iya. Bisa ngaji namanya, bisa ngajarin anak istrinya nanti kan gitu. Iya, tentunya. Ya, syaratnya saya terima kalau gitu. Oh, kalau begitu alhamdulillah, silakan para tetamu semua, gimana kita masak. Ayo, jangan mojok bae lu kayak astagfirullah kayak sapu. Apaan sih, Bang? Bukan begitu, itu jangan mojok bae kayak sapu lidi pisan. Udah boleh masuk kata dia. Eh, masuk kemana? Lah, tadi katanya dipersilakan, bagaimana sih, Pak? Itu kan syarat pertama, Bang. Masih ada syarat yang kedua tuh. Oh, masih ada lagi. Lah, masih ada, Bang. Perempuan syarat bukan satu, mau ngapain? Jadi kayak dia nggak banyak banget. Bang, lu sebut lu. Gua sebutin nih, maksudnya bukan lu sebutin, gua sebutin. Ya. Bang, gua sebutin nih, Bang, syarat yang keduanya lu dengerin. Baik. Cuci muka pakai air Setu Pohon Pinang, akarnya busuk. Maksud abang gimana? Lu bisa robohin gua punya palang pintu, rombongan lu baru gua silain masuk. Buset, tinta di atas batu, batu bertinta gue liatin. Jangan kata lu punya palang pintu, palang kereta nih, dia gigitin. Lu sakti tuh dia. Buset, ya rayap dia setan. Mana, Bang, jawara lu? Eh, nih, lawan. Buset. Bakar lagi, belakang kayak ular. Oh, jangan jauh gua. Gua yang jagoan ini, kenapa lu? Gua mau kemari. Ya udah, kita buktiin yuk. Oke, sip. Ini rambutnya panjang, makanya ada jago nih. Lu, jangan begini-begini, asam urat apa? Semua lu. Lagi mundur baik. Eh, kondor, copot, eh kondor. Ya Allah. Lagunya tuh bagus, masih tawan encok jangan ngikut ngapa? Ah, Bang, lu malu-maluin aja. Bapak, buset, bajunya sampai kotor, Bang, apa ya? Mandi, mandi nih. Cemplungin di situ. Nih, lihat kan temen gua banyak. Buset. Nih, entar lagi. Lah, ya. Lawan gua. Oh, jangan gua. Emang lu kagak tahu siapa gua di mari? Eh, Bang, lu kenalin, nama gua Rizky, muka gua manis, mata gua jeli. Maksudnya gimana? Besok kagak pernah gua cari kelebat mata, pantangan buat gua lari. Buset. Buat apa tuh, Bang? Iya. Eh, Bang, mau kame-ame belalang kupu-kupu tepok biar rame jawara penjaru. Nih, tuh, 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 tuh. Wah, muncrat. Sampai muncrat air. Iya, makanya. Nih, tuh, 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 tuh. Dia. Awas, Bang, dia lagi dipisahin. Dia lagi mau peci aja. Dia awal rambutnya jelek deh. Awas itu kan pada buang. Kayak ayam sepur loh. Yang di SD. Ya lu rambut warna gitu lah, Bu. Apa makanan udang rebon juga salah di warna. Buset. Lah, begini nyiprat baik nih. Ini kan main di kobra. Astagfirullahaladzim. Lu jadi Yang mana lagi, Bang, lawan gua? Wah, Mampus lu sama-sama lu. Udah, lu mandi berdua sana dah. Ya, gua buka. Bagaimana, saudara? Lah, tenang, Bang, jawara gua masih banyak. Oh, begitu. Eh, Apik, turun. Mana dia lagi? Ini. Bang, gua lagi, Bang, yang lawan. Ya. Nih, tuh. Ah, orang mainnya tangan dua sih, tangan Set. satu. Busuk segala curang. Nengok dia tangannya. Ada. Ada dua kagak boleh. Mana sih gua lagi? Eh, teman gua deh. Tuh. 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 Nih. Nih. Eh, ah. Baca dulu lah. Jangan dipelintir begini. Buset nih. Lu jadi pelintir-pelintir gua kotor nih. Ngomong mulu lo. Cacing. Turun lo. Lama banget di belakang Eh, aja. bang, lu lawan dia boleh menang, lawan gua belum tentu gua menang sama lu. Buset. Sama gua eh. Lu omongan lu udah gede banget kayak Satpol PP. Keder ngomong. Jadi lu nantangin gua? Iya, Bang. Yakin lu nantangin gua? Iya, Bang. Emangnya kenapa, Bang? Bang, nih golok satu-satunya dari Cibatu di tengah bulan mulut tanggal 1. Eh, maksud Abang bagaimana? Lu di depan gua jangan belagu, kalau lama-lama pala gua penggal tanggal 1. Eh, buset, ini jadi mau menggal pala gua, Bang. Ya. Eh, Bang, baik, Bang, kalau begitu caranya mah, Bang. Eh, Bang, peci gua hitam, pakainya terpaksa lantaran tidak muat. Ya. Eh, Bang, sebenarnya gua nggak mau berantem. Kalau dipaksa apa boleh buat? Mau jadi nantangin gua, Bang. Eh, iya, Bang, emang kenapa, Bang? Baik, Bang, sono ganu sini ganu, eh, pukul tong tong dari cermin. Eh, maksud Abang bagaimana? Mendingan lu sama gua berantem. Biar kamu Soek orang iya. Tenggorokannya soek pulang dari sini. Mati gue. Gue. Set. Buset. Wah. Enggak, maksudnya dia itu. Eh, buset. Emang bocah kagak punya bentuk. Ah, rem tangannya kagak pakem. Aduh, kagak nyolok. Ayo lu lentak ke sono lawan Bang Belong. Belabe habis. Ya. Ih. Buset. Wah, ah, babe-babe mencak masa. Nih, golok ambil. Bibirnya potong tuh ada lancip jasanya. Hup. Iya. Udah, pakai alien power. Hup. Mau mana? Lupa gua. Udah makan gua belum sih lagi lagu-laguan lu suara doang gede. Hup. Ah. Sini. Ah. Ah. Kita sih jadi kayak nonton topeng monyet ya. Pada diem baik. Kenapa sih? Mana? Ambil. Hah? Kalau gua diambil. Ya lanjut bagaimana? Buset, gua udah dibayar pulang, gua efek loh. Ya, Bang, kalau siang jangan nyalain lampu sebab udah ada cahaya matahari. Eh, Bang, terus terang aja udah nggak mampu. Abang emang kawin abang lawan sendiri. Buset, dah, lawan pengantin suruh ngelawan. Lu udah pernah ditabuk pakai kaki kiri belum? Ngaco aja lu. Pengantin bukan lu, nggak punya. Oh, lu diem aja lagi. Ngikutin yang lain. Oh, gitu. Apa? Hilang? Hampir. Ada nggak? Enggak, masih ada, masih ada, masih ada. Hah, kita lihat nih. Oh, aja dah. Up. Iya. Iya. Up. Ah. Up. Ah. Astag, astag. Betul gua nggak nyebut. Nah, rasain dah lo. Abis, biarin, biarin. Mau bagaimana lo? Bang, Bagaimana, bagaimana? Ada pesan terakhir lo? Hah? Pohon paya di pinggir sumur, jangan biarkan batangnya patah. Kalau saya udah kagak ada umur, tolong makamin saya di makam pahlawan. Pahlawan bukan apa bukan? Eh, mau lu pahlawan? Emang biasa. Lupa rambutan gua bilang lo. Bagaimana ini, Pak? Bang, alhamdulillah bang, saat pertama abang udah jalanin, saat kedua juga abang udah laksanain. Alhamdulillah. Beli buah borongan di pasar Minggu banyak yang busuk buat arisan. Ya, Abang rombongan dipersilakan masuk antara itu sama calon besan. kalau begitu kepol tangan beli kemoceng nangkep ikan dari keramba buat tamu yang kondangan goceng kalau makan jangan pada nambah. Silakan.